kini. Sa mambangkik jo ko, ah. Sa bapitih kini. Ha! Telepon ciek lu. Nak ngapo lai nyo? Godang tak nelpon-nelpon tu. Assalamualaikum, Dio. Waalaikumsalam. Apo, Tia? Mano Dek kini? Yo, di Pulau Kasiak, kau mai lah. Oh, bisa pai bawa suruh saiko ndak? Ah, iyolah. Ah, iyolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes, hore! Mano lah Dek En weh? Ha, tu nyo. Dek En. Dek En tu. Iyo. Iyo nyo. Iyo, kau mai lah. Halo, Dek En. Kamu kono ku ajo ke mah? Kau mai lah duduak. Yo, Dek. Pandanglah kau mai, Dek En. Ha, saganteng iko abang. Nak apo, Bang? Jadi iko, Dio. Aduh, kan abang sabuik ka Dio. Apo kan abang sabuik tu? Wah. Apo ko, Bang? Pasan abang ka Dio. Apo tu? Lah 9 tahun abang, Dio, cinan ka Dio, eh. Kini alun bisa den bai jawaban deh, Bang. Tu bilo tu, Dio? Bundiang tu dulu den jan abanyo. Ah, iyolah, bundiang wono lah, Dio, samo baru dulu, ye. Bang tunggu suak, ye. Ndak apo lo, Dio. Walaupun ndak ado jawaban dari Adio, tapi abang bawa susah samo Adio ko, ketek bahagia ati abang, Dio. Eh. Ndak itu gini, Dio, buliah abang bafoto samo Adio untuk lai bisa lolok bang malam kan, kalau ndak, ndak bisa abang lolok kalau ndak bisa foto samo Adio lo kan. Buliah nyo ndak? Lai buliah nyo. Alah, Dek, foto, Dek. Nampak Dek En mah tu, Bang. Kono dek abang di dalam ko mah. Leh, Bang, banyak kojo di kodeng, ha. Yo, lelok mah, Dio. Sampean salam abang ka abah mo. Lah, Bang. Eh, nak makan ni gak dulu leh, ha? Lah maimbau leh. Apo? Kamai lah, ha? Sayang bana lah makcik ko buah, eh. Antu iyo waang ha, iko tu paninggalan ayah waang leh. Ngapo main bola cako? Iko, Mak, ah. Ha. Tadi den pai bosu samo cewek. Ha, tu anak sapo bajie tu? Anak Bang Wan. Oh, Wan yang pai Malaysia patang tu? Ah, iyo. Ha, tu? Jadi, amak tu main dulu lah. Oh, tu den datang ka rumah manyuruah langsuang ka? Iyo. Oh, iyolah. Iyolah. Bah! Oh, Bah! Deh, sadang sumayang, oh, Bah, nasan. Bah. Apo dek malangkeang-langkeang bana sorang, nak? Apo? Ni ko, Bah, ado kan sabun ka Abah ko. Apo? Nak babini den tu, Bah. Nak babini? Iyo. Lah, ado calonnyo? Calon no, alun ado kini tu lai, cuman cako ado nampak den urang gadih rancak. Siapo? Ah, urang awak juo nyo. Anak siapo? Anak Wan. Ha, Bah. Lowe bon, bening ajo, bros, yo. Oh, tapi Wan tu di Malaysia nyo, so? Eh, indak lo, Bah, lah pulang nyo. Oh, lah pulang nyo. Oh, lah pulang nyo. Oh, potang pulang. Tu. Ah, kau main dulu nah. Main Abah bai waang nasihat. Nyo waang, waang nak kan babini. Iyo, Bah, topek. Iyo, iyo nak babini waang nyo. Iyo, Bah. Lah lamo mambujang, Bah. Oh. Tu nak iko ko nak. Awak babini ko nak ye. Iyo, Bah. Nak amuah badan godang ko ajo di ibo ko tu. Nak amuah cek panyakik ajo awak bo tu. Kan tu lah nyo. Iyo, Bah. Nak bakojo awak. Nak ado panghasilan awak nak untuak bali makan anak urang tu. Tapi lai kabun Abah nyo lowe nyo tia, kan dipotong. 4 hektar. Jadi, ikuik tia Abah bali makan nyo tu. Macam itu iyo, caro. Abah. Kan calon nak minantu Abah mah. Tu bilo awak kan pai nyuruah ko? Kini sakali. Kini? Iyo. Sampai lah, yo lah, lamo lah. Lamo lah. Alah, kunci lah, nak. Baliak oleh. Iyolah, Bah, lamo lah, Bah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Wan. Yo. Ah, apo tu, Wah? Ah, kiro ado paralu sajo, Wan. Eh, dek kami lah tutuik, koma lah bundiang. Andak, siko lah, siko lah bundiang. Siko lah. Ah, duduaklah. Iyo. Nan mano Pak Ji tu, nak? Man, yo. Tunggu jap yo. Yo, yo, yo. Tunggu jap. Iyolah. Jadi, ini tu aja kan? Iyo. Mambana lah Abah sakali tu. Anu pun lah mambana Abah salamo ko ka waang. Apo tu, Bah? Bialah Abah bai makan. Bialah Abah sorang bai makan. Oh, ndak bisa, Bah. Ah, jan cari urang lain, nak. Abah lah lamo lah Abah mando. Cak Pajiru, Bah. Mambana lah Abah sakali ko. Belo badorong lah awak sakali ko. Eh, ndak bisa lo, Bah. Itu lo, nak. Den bunuah Abah beko, oh. Oh, dek. Nyo den lah lamo den cari nyo. Abah lah nginyam dulu. Ado iyo lah, saya nak, eh. Ah, tantu dah Abah nyo mah. Molah. Molah, molah. Ah, jadi tu nyo, kawan. Ha. Iko ado mukasuik dan tujuan ati ko mai kami. Iyo, iyo. Jadi, anak ambo ko ado, apo namo baknyo? Bakandak ati ka anak Wan. Indak nak manyuruah baso awak. Iyo, iyo. Jadi ambo ko amai kini, Wan. Jangan, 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 jangan dulu. Jadi, cak itulah unjang di bawah. Jadi, ko anak uwo ko? Ah, iyo, anak awak. Siapo namo? Ah, Ringgo. Lah pandai ngapong kini tu. Ai, mau dipotong lah, Wan, yo? Iyo, iyo. Ko jujur, manyabuik kawan tibo, kan? Iyo. Memang inyo lah bakarajo ko leh. Ha. Memang mau carito cek panyakik ibo ko meh dia kanyo. Oh, ndak. Tunggu, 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 tunggu. Ini langsung ndak Iyo, iyo. bisa. Cuman, ambo ado bakobon ambo ko. Ha. Ngaran ba 6 hektar ado kobon ambo. Ado bagian inyo. Iyo, iyo. Inyo sangkuik anak ambo nyo. Ah, tidak barani ambo ko mai ko. Oh, ndak kawa. Ndak amuah cek badan gadang ajo, bro. Kan itu, yo? Ah, inyo tidak ado. Itu je, bro. Itu tidak ado ambo kobon tu, yo. Insyaallah cukuik bono dek ini. Bah, ha? Nak aia urang ko, Bah? Aia apo, Bun? Milo ko atau aia apo, kopi? Deh, jan bai aia lai, jan Milo lah bai urang ko lai. Duduak lai lu ah. Woh, yo. Ringgo. Yo, Pak. Baitu jak ko. Kalau masalah untuak babini waang kan itu apak ndak bisa ambiak jawaban. Antu urang nan punyo badan bisa ambiak jawabannyo kan? Iyo, tapek tu, Pak. Jadi urang punyo badan kan ado di siko kan? Iyo. Condo apo di kau, Dudi? Lai kau bisa manemo nan condo ko jadi laki kau? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Apo lo boleh? Nah, kia ado kundiang-undiang, Bang, ha. Halo, Den. Ah, apo lo, Gadih? Eh, kia, osa nyuong den kamai cako, awak tu ngamau pang tugu tu cako, pambarasiahan tugu buek do ayah dulu. Ah, ngapo suang kamai, ah? Ah, lah jatuh cinta le kek anak Bang Wan ni nyo. Suang den capek-capek kamai, ah. Ini kali cako, alun ganti baju le, ha. Ko nak manyuo. Iko nak manyuo juo. Ha. Kini poniang ambo mikian anak ambo lah bajawaban. Iko mah, Pak. Nang nak apak, tak pede ndo, Pak. Dang, yo. Oh, nang amak yo. Tak seleo deh, no nak amak ko lo, Mak. Dang, yo. Itu lai urang punyo badan kali tu. Macam itu coro. Mau lah baliak lah, nak. Ni kan tadi abah sabuik ka abang leh. Tu abah lah nyo, Bah. Nak ngaratiang nyo. Wah, ya. Malu yo. Sayang inyo, Mak. Dah ampun lah, Mak, pokok inyo. Sajundai inyo, Mak. Eh.